Ntusubire kuvuga ibyo gupfa. Oya mama, ça suppose yuko nk'ubu wapfuye ni ingereranyo, imvugo ngereranyo, uri inzuvu. Uri kugereranya rero. Mbega urwo rupfu mwuma mugereranya kuri jewe, kubera ko udashaka kuvuga uti nk'ubu wewe upfuye? Jewe? Eh. Kandi je nkiri muto. Mbega mwe mumeze gute? Ahubwo mwe muri bijuju gushika naho. Mbere yambwiye ngo ndabatashe. Eh. Ahubwo naje ndamukumbuye. Basharaho yashaje ntiworaba. Karibu rero. Eh. Urumva aha ni muhira, nta kibazo na kimwe. Hari imisore mungana, hari inkumi. Ndabazi. Reka nta ngorane, n'ukuri wisanzure. Noneho nagumye ndakwakirira hanze. Karibu. Na miderakomeye ari ngaho. Ni ukuri medarakomeye ari hariya inyuma ariko arateka. Sahiri ndamukumbuye. Basi aracyanywa icupa. Reka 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 reka, weheruka niwe icupa ubu rero rihebye ndabe. Inje ndaje gutembera ngaha. Atobora kwika amafu yiteka tujye ukadirisha tubanze. Hama rero bana banje, uyu ni Edi, muramuzi, ni umusengezana w'iwanje, ni muvyara wanyu. Edi, turaguhaye kaze rero hano mu muryango. Aha rero yararonse akazi ino, kandi nawe abiravye aramenya yuko ngaha turi inshuti, aca arabona ko atokwirirwa araja gupanga canke ngo afate ama maison de passage, kandi nanje mba ngaha ndi nasenge. Nico gituma rero yaciye yiyumvira kuza kuba ngaha kugira ngo bimworohere kuza aratonda ku kazi. Sinokwirirwa ndavuga ngo mubane neza, ndabizi ko muzobana neza. Ndamuzi, ni umwana wa musazanje, ntaco muzopfa, kandi namwe ndabazi. Edi, barya ntaco muzopfa, ndabazi. Mubane neza, mubane mwumvikana, nivyo je nashaka kubabwira. Nonega mama, aho uvuga ngo iri tuzobana neza, ngo ntaco tuzopfa, ubundi wibaza ko twebwe twamwakiriye muri uno muryango? Kubera? Mama, ndakubwira, uru rugo nuko dusigirwa na mutaha honyine. Jewe twese nukuvuga turazungurukana kure, kuba tunavuka turi abahungu babiri birasesema, ni ibintu bitanaryohera, bintera iseseme. Ahubwo aho sinico uriko uravuga. Nta ngorane, urigera wumva n'umunsi n'umwe je nshaka ko twishurana. Niwe wafashe ingingo, nta ngorane. Si mama nawe yafashe ingingo yiwe, nta kibazo. Nanje rero nk'umuhungu mukuru, wowe wafashe ingingo yo kumuzana ngaha Edi mu rugo. Edi, jewe nk'umuhungu mukuru muri uno muryango, nanje rero ndavutse kurya wateruye amashakoshi yiwe ukamuha n'ikaze muri runo rugo, mufatane uko nyene. Sindabankiye, agende ku ruhande rw'uwanje, sindamukeneye. Ego, ni ukuri. Uriko urampangara rero jewe. Simpangara. Ugomba ruhangara. Oya, hangara wowe umuvyeyi, iryo kosa norikora. Je ndiko mvuga Edi hanze. Ntava. Yeah? Ntava. Edi. Ntavaha. Grand frère, Ego. ugiye wavuga ijambo ry'ukuri. Iwaje niko namwe. Kuva ubayeho, kuva ndakubonye nka grand frère waje, ni irya mbere uvuze ukuri. Aho kantu uvuze ni kabi. Ariko rero ndashaka ndakubwira, nanje iyo bibi bikunda, nari kuba navutse ndi umwe. Urakavukirwako, ariko wavutse uri umwe, niwe wababyara. Neza. Mama. Banza unyumviritse, aha ni kwa papa. None ariko papa tugiye. Ndashaka ndakubwire ngo nta jambo bifise ngaha. Wowe niba ufise ijambo, niba ugira ufate ijambo, je nkiriho. Ubu nyene mugire mujane, musohokane. Ego basi, erega nta n'ikindi wari usigaje. Grand frère. Ko muri bamarare, mbega irindi jambo wowe wari ufise wovuga ryari jambo iriyi? Mbese Dusohokane n'umusegeza nawe wanje. Iki wowe uri kuvuga iki? Wowe nawe uhagaze. Wagomba avuga iki? Asanga umutwe nk'uko mwe muriko barasanga ubusa. Oya mama, be mutwara ibintu gaho. Sahiri, ntumbora gushira mu bwonko. Ese uko ndakora gushora? Mama. Si mama wawe ya. Mama mwitaba. Je ndi nyina kuko ndi inasenga. Ishangazi wanje. Ari shangazi wawe rero. Ibyo by'ubushangazi n'ubushanga ntimuzane ngaho mu nzu. Iyi ni inzu na data. Nubwo bwawa n'ayo maso n'uburebure. Hanze. Mama yase ku by'ibyo two turavuga. Je ndumva ikintu gitahuritse. Grand frère. Mucamu cyane. Ntugire ingorane, je nanje ndagushigikiye. Ariko sa Ariko je sindabumva neza, burya je sindabumva neza. Ko tumvaga mama. Ubu je nibyo mugira musohore muri ino nzu? Jewe sinshaka kugusohora. Uwo musengeza wawe uvuga. Ave ngaha, eti. Ntuzane ubwoko buno muryango. Mama turihuritse. Wowe niba ushaka akajagari, fata amabege y'iwawe. Ntuhoroke. Hanze. Ariko Sahiri. Grand frère, jewe nubwo uri kuravuga mama ko ugomba gufasha, ibyo amaze gukora ni byinshi. Ubu rero jewe nanje utemeye ko mama bajana, nanje nawe turatandukana. Ariko Sahiri. Ku by'ukuri aya majambo yose uriko uravuga, uriko ukutuka umuvyeyi wawe. Ndiko ngira wewe. Mvuga unicaranye ibiye. Wibagiye ko jewe wewe byarangiye wewe. Ibyo biravuga. Uri kumfata nko kumenga ndi ikintu cyo ngaho wonye, umenga ni umuryango wanjye. Uri umuryango ntandi dutanga hano. Ariko wowe wibagiye igihe kimwe wigeze kuza iwacu ukamara amezi 6 wiga uba iwacu, ugaburirwa na papa, ugira indyo bya papa. Nzo jewe nzi ngaha haje ibintu bisanzwe. Yabanje gusaba indaro, vuga aho waje umeruje iwanyu ari iwanyu. Okay, fine. Mama, sinshaka ko nza gutera umudumbane muri uyu muryango, sindabishaka. Reka bazi aba ni abana bawe, ndabazi, ndabona baracana na bato, ntibaramenya ubuzima ico arico. Reka jewe ngende, mama, nsubire iyo naje mva. Ibisigaye ndafite amafaranga, nzoza gupanga mama duka cyangwa nzoza kwipangira jewe, nta kibazo, sintandukanye n'umuryango. Mama, reka ngende. Umviriza rero Edi, nyumviriza neza, kandi ndibaza kunzi iyo mvuze je sinisubirako. Genda muri irya cumba je naguhaye, utekane. Aba nabo tugira turabe ugusohora camenye imbwa n'umugabo. Mama. Ubu nyene Ibyo nibyo uvuze. Nta bindi wongerako, ukora ico je navuze. N'ibiki? Mama, shaka ure tuyage turi babiri. Ata muntu n'umwe yumva, ari jewe nawe. Mbe mama, burya wowe uribuka ko je ndi umwana mukuru muno muryango? Ndabizi, none ahabaye iki? Sawa rero. Untahure neza unyumve. Jewe nk'umwana mukuru wo muri ino famille, sinshobora kwemera na gatoya ko muhanya agateka kiwanje. Bagahonyanze ngo iki? Nivyo rero ngomba ndakumvisha. Mama, gufata ugakura umuhungu hariya iyo uvutuye ngo numusengezana wawe. Iyo miryango y'iwacu twe ntituvyinjiramo. Ariko ari umusengezana wawe ntashobora kuza ngaha muri ino nzu. Raba kawe ugomba ukore. Urari ingorane ugomba udukwegere. Mama, unyumve neza. Kandi ntuntabure kuba ntawe igihe giheze. Ubu ntuzanye n'undi muhungu wa kabiri. Ryari twavuze ati nk'ubu upfuye. Rusubire kuvuga ivyo gupfa. Oya mama, ça suppose yuko nk'ubu wapfuye ni ngereranyo, imvugo ngereranyo. Urinze upfa. Uri kugereranya rero, mbega urwo rupfu mwuma mugereranya kuri jewe, kubera ko udashaka kuvuga uti nk'ubu wowe upfuye? Jewe? Eh. Kandi je nkiri muto. Mbega mwe mumeze gute? Ahubwo mwe muri bijuju gushika naho. Mbega mwe mwizeye urupfu ruratoranya, ko nama ariko ndababaza. Sawa basi, ntacyo tubireke, ariko ahanini nako ndakumvisha ko wadukwegeye kuba wazanye umuhungu, basi wari upfa umuzana umukobwa. Erega abakobwa bafise akamaro kenshi, yari gufasha media, yari kumufasha gukubura, gukoropa, eka mbere n'ibyo nubwo tabikora ntacyo nomwisanzura ko nkamwifashisha. Mbega yewe, ibibambara biraho, navyaye ngo navyaye abahungu, je ndi umuhungu mukuru, niyi famille. Uri mukuru kugira ngo wifashishe abakobwa nzanye ngaho? Umviriza rero, hari ibyo utari kurumva. Urya n'umusengezana w'iwanyu. None? Azohaba, yongera habe, yongera habe. Hehe? Ngaha. Aha muri ino nzu? Aha muri ino nzu. Je narakubariye, niwabona atabaye ngaha, uzoca umenya ko ndi imbwa. Mama, uko niko ugiye jewe? Neza cane. Media we yaguhaye iki? Ni umusengezana wanje ampiki wakibambararewe. Umuntu urya yompiki umusengezana w'umuntu wo wumva icyo arico, urya n'umwana wa musaza wanje, point trait. Ubu ndahindutse ikibambarare kubera iki? None ndakugire gute kuri kurondera ko nza n'abakobwa ngo kwinjiza ngaha ngo bisanzure? Ko warabuze iyo wisanzura, uragenda mu ma boîte, mpora numva bavuga. Ndazi ko azogenda gusa. Yuhuwa! Tugiye gupinga mai na bunga. Utaona ataishi hapa mpaka milele. Sawa. Aho ndumva ko uriko urabikomeza, ariko jewe niwabona yagumye ngaha muri ino nzu, izina ryanje Sahili rihinduka ubumera. Basha, je nanje niyasohoka muzoba mwimvye, mwanyishe, mumpamvye. Ivyo rero ndabikubariye uvyumve, ndabisubiremwo kabiri: natabaha muzoba mwanyishe, mwampamvye, aho uzoca umusohora. Edi, wamwumvise? Edi, je dis bien Edi. Ahubwo nagira ni ikindi uri kurangwa. Oya, ntaco, nta ngorane. Umviriza, tais-toi. Mwe murashobora kunsumba mwebwe ngo nuko so yapfuye? Umviriza, je nguma ndi umuvyeyi ngaha, kandi nije mfise ijambo rya nyuma. Azohaba rero, ndabicungira. Ntacyo tuzobirabasha, ngo tais-toi, ngo utaona. Hama burya Solange, jewe nagutumye hano hantu, urabona ko hatuje, hari aho nyene. Urabona jewe burya mwene wacu, urabona ko yarihuse kugenda, yarihuse kugenda, ariko yarihuse kugenda, jewe naricaye ahantu hamwe ndiyumvira, ndabatumira gasha. Burya rero Solange, narangazwe n'urupfu rwa mukuru wanje. Rero urabona naricaye ahantu hamwe ndiyumvira, ati burya harya iyo inka hari icyo yamenyereye kurya ikakibura, yonda. Kumva ko mukuru wanje yaguye ku rugamba, atamisi ntari mumaranye, nta n'akana ajya gusigiye. Rero ndiyumvira ko nohamubera ujya mwanya, ujya mu munezero yahora aguha, tukawusangira, nkamubera mu kibanza yararimwe. Sinda Solange, kandi ko jewe nta n'umugore nari bwazane, ko atari n'umugore nari bwazane, hano urabona ko nari nkikiri n'umusore. Niyo mpamvu urabona harya iyo uburiri bwari bumenyere kubaho abantu babiri, ugasanga uraramo wenyene, hari ikindi kiba carahindutse. Leopo, nukuri je ndiko ndumviriza amajambo mbwiye n'amajambo y'inkoramutima. Nanje mukuru wawe yarambabaje nukuri, gushyira ku rugamba ibihe bitanyoroheye kwakira. Ubu nubwo none yumvise nyene, kumva nyene, wumva ko umengo nyene wumvira umugabo mu kibanza ciwe, burya nukuri. Nuko utaraca mu bupfakazi, amazi yose ndabikwemerera. Kuba nyene ugomba kumbera nyene umugabo, umwami. Kuri ni ibintu bidasanzwe nari namenyereye ubuzima nyene butameze neza bwo kurara uri umwe, mugabo ubu ko ngiye gusubira kuza ararara bumbaze, nta mbeho nzosubira guhura nayo. Allô? Oui. Ni sawa sha, reka uko kwirirwa urambaza ngo ni sawa, ni sawa ya hehe? Soso je narakubariye. Ukaguma umbarira ngo nibikino ngo bariko barikinira. Barya ubona ari abana bo gukina. Ubu rero nuko utazi urugero bigezeko. Umviriza rero wowe utangure gutwenga ubusa. Ahubwo sha nyumviriza. Urugero rero ndakubwire bigezeko. Ubu no kunyica bonyica. Ariko gamana yanje, ndanka ingene je mba ndiko ndakubarira ikintu kimbabaje ukaja mu vyo gushinyura. Noneho uri kutwenga iki? Umviriza ahubwo je gitumye ndagutelefona. Wewe gerageza uko ushoboye kose unjane kuri urya mupfumu. Oya je naho hobe ejo nta ngorane, jewe umwanya je ndawufise, sije ngowe. Nta kibazo, wembarira gusa aho tuzohurira, hanyuma umbarire n'ibikenewe. Aho urasaba amahera ngahe, bigenda gute? Nayo dimiri n'ibindi, dimiri nzoyarondera. Sawa. Ego ndahazi. Sawa. Ejo tuvuganye saa 2. Ndakwinginze ntizi gutange hajya kwisamarira hajya tuvuganye. Sawa je hajya ndahazi niho uzosanga mpagaze. Hanyuma urwo rupfu bama banyaturako babanze nabo bagwiboneko. Reka kumbarira ngo babe ko barakina, bakina ibiki? Babaye abana rero. Bijya birumbagane by'ibisore bingana kurya anye, ubona biba biriko birakina. Kura ngaho nawe, wowe uzopfa kunjana gusa. Ibisigaye kandi wowe ndakubarire gasoso, burya wowe ntukinyubaha, ntuzi yuko je ndi mukuru wawe. None unyubaha rero uzoca ukora ivyo je niko ndakubarira. Setu, nta bindi. Ngo bishasha? Ibiki bishasha? Subiramo twumve soso. Ngo wacowe na mutoyi w'umugabo. Ka kandi nzi kadapima n'ibiro veni. Uratumara amaje mu muryango wa mukobwa we. Ipfura kubitwa n'intuzi. Ubwo gasoso warakomeye neza mu mutwe. None wababaye umugore wa mbere rero apfakaye hano muri kino gihugu canke kw'isi. Umviriza ntuzewe. None utari bwaronka umwana, ubu ugiye kumuronka kuri irya nzoka. Ka gapfu nabona no kwiyagaza kadashobora kwiyagaza. Umviriza rero, ntuhirahire. Ntuhirahire uwo muntu ngo mubane. Umenye neza ko ari je ndi nyoko. Yaraye aho iwawe. Mana yo mw'ijuru, Ndagusabye jewe, nimba mwamaze no kuryamana cyangwa mutaranaryamana, ubwo bugesera sinzoze ngaho iwawe, je ndagasangaho. Ubundi hoje nugasohoza umugeni umwe. Puh! Umuntu atazi kwiyubaha, ariko bikwereke wowe udashaka kwiyubaha. Jeje uri kurambwira byose, nta na kimwe numva, gusa wowe duteje isoni. Ndakubariye ko ntazomusanga ngaho. Ibisigaye wowe urimenya. Inzoka y'inzoka niyo uja kwinjiza mu nzu ngo winjije abagabo. Ip! Hu! Ahubwo reka byose tuzobivuga n'ejo duhuye, tuja kurya mupfumu. Ibyo tambariye n'amayinite yanje agira here, uzoca ubimbarira neza ejo mwene vyagenze, kugira wikure impuzu uve mu bantu. Sawa, sawa sawa, naheje amayinite yanje araheze. Ahubwo iyo wihindukiza ukongera ugasubira ugakatakata ukazunguruka ugafotoza aho ushaka hose, wo iyo natiri uriko urifotoreza ko urazi ukuntu yateye? Apana kundabana kagaye. Iyo natiri uriko urifotoreza ko, iryo voka, ako kadimu, utubona ngaha tutugore, warazi ukuntu twateye? Kandi mwe muza mutera iki ibiterwa byacu. Ubusigo buhuma ntibuba bunini sahihi. Apana kumucira imigani yeji jewe. Ariko wowe uribuka iminsi wabaye mu rugo iwacu, uribuka imyaka wewe twagutunze wewe? Ibyo nivyo vyitwazo. Uribuka ingene ryatara ikintu na kimwe twava kw'ishure utaraza, ntigera mfungura kubera wewe, ngo uri mutoyi wanje, ngo uri famille. Hama ibi inyi byo kuvuga ngo imindimu, ibigori, ibiki, muhungu muto, iyi ni isi turayikandagirako. Reka ntubomore aho hantu nani. Turayikandagirako. Reka ntubomore aho hantu. Ejo tukagenda, urabyumva, turaza tukagenda. Rero ntiwo kwishimira isi ngo ibiki n'ibiki, ngo iki n'iki. Ahubwo iyo waza kumbwira ati uri mw'ijuru. Hama ikindi naco naganda kubwira, ureke kwihenda cane. Aha sindari ku bwawe, ndabona na mama wawe, ndari ku bwa mama wawe. Ureke kunkurira urwamo, ntusubire kuntera induru, sere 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 sere, wa mwana wawe muto. Edi, ubwo wowe uri shetani, uri mwana shetani, uri kimwe runo rugo. Ico ndi cose. Wumva sinaranje. Uravuga amajambo menshi ngo uri umwana mukuru mw'uru rugo, ariko ndagira ndakubwire yuko wari ukwiye kugenda gahoro, kubera ko uwo muryango naragutanze kuwumenya, kuko nabayeho wowe utarabaho. Gende gahoro. Ego. Itonde cane. Neza cane. Kubera ko jewe umuhungu muto, imyaka nabayeho utarabaho, hari ibyo namenye wowe utarazi. Ico nico rero tugomba dukorereko. Uko nyene wumva ko usumba, iyo myaka nyene usumba yikoresha unyereke ko usumba, ukura injyane muri runo rugo. Kandi apana kumuhagarara. Baho tinabwiye kwa nivyo, baho tinabwiye kwa niki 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 none wewe nabyo uzo guhagarara ngaha niki niki ukwazana ngaha mu rugo? Wowe va aho usohoka utuvire mu rugo. Mbega nibiki nibiki? None umuhungu wamuze gukora iki? Sahiri, nibiki we? Ni wowe katika ko atera. Ariko atera kajagari kiye. Ate guhagarara ngaha yifotoze ngaha, iyo mu majyaruguru hose aguma yifotoza ivyo bintu ni None ibyo bigutwaye iki yifotoje? Ibyo bigutwaye iki? Ni telefone yawe karakoresha, n'umuriro w'itelefone yawe yamaze. Agahungu, reka umutima mubi. Bakora abandi bavugana nabo. Mubwira abakobwa, nta bahungu bagira ibintu nk'ibi yine. Wewe nimbura umusazi. None wamukura ngaha mama? Nzamujyana iwabo. Iwabo naha nyene. Hey! Ndakubwire gute, ndasubiye kubigusubiriramo, iwabo ni ngaha. None izo nkuru? Apana inkuru, ndagusubiriyemo, iwabo ni ngaha, ariko ari nasenge hama ndabica umugira. Aha rero ni kwa papa, atavuye mu mahoro je nzokora amaraso. Edi, je ni sahi uzombona wewe. Sawa, niba ngomba gukora amaraso rero, uraraba ayo maraso ntahere iwabo. Mama, reka kubyita wowe. No. Reka kubyita. No. Cyangwa ushaka ingorane wenyine. Ingorane nguzitere rero, ndakubariye ngo uraba ayo maraso uriko uravuga ntahere iwabo. Ndakwereka akarorero, mama. Je ndakwereka akarorero. Kerekana. Ndabona nibaza yuko byamaze kugira kura nanone, ndeka ndakwereka, ndeka ndakwereka Sahi. Wasaze. Waje bigira ibintu. Oya, ndakwereka. Waje.